WorldSkills тӗнчери ҫамрӑк ӑстасен чи пысӑк ӑмӑртӑвӗ шутланать. Нумаях пулмасть Питӗрте иртнӗ Раҫҫей чемпионатӗнче банк ӗҫӗ компетенцире Шупашкарти коопераци техникумӗн студенчӗ палӑрчӗ. Павел Тимофеев Шупашкарти коопераци техникумӗнче иккӗмӗш курсра вӗренет. Питӗрте иртнӗ WorldSkills Раҫҫей чемпионатне кайиччен регион шайӗнчи ӑмӑртура ҫӗнтернӗ вӑл. Конкурс вӑхӑтӗнче тӳресем банка килнӗ ҫынсемпе мӗнлерех хутшӑннине те, вӗсене банк пулӑшӑвӗсемпе тата карттӑсемпе тивӗҫтернине те шута илнӗ. Тӗллев лартса ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлма хӑнӑхнӑскер Раҫҫей чемпионатӗнче виҫҫӗмӗш вырӑна тухма пултарнӑ. Сӑмах май, асӑннӑ компетенцире Раҫҫейри 19 регионти чи пултаруллӑ ҫамрӑк тупӑшнӑ. Ҫак студентшӑн эпир питӗ савӑнатпӑр, питӗ тӑрӑшса вӗренет, вӑйлӑ хӑйне кӑтартать, тӑрӑшать, пиллӗк паллӑсемпе анчах вӗренет. Эпир питӗ савӑнатпӑр ҫак студент пирӗн техникумра вӗреннӗшӗн. Чи пӗрремӗш кунсенче хӑйне питӗ лайӑх кӑтартма пуҫларӗ. Тӗрлӗ конкурссенче участвовать тӑвать, олимпиадӑсенче те хӑйне питӗ кӑтартать лайӑх енчен. Вӗренӳре аван ӗлкӗрсе пынипе пӗрлех Павел спортра та ҫитӗнӳсем тӑвать. Ишес енӗпе спорт мастерӗн кандидачӗ, кӗрешӳ енӗпе иртекен турнирсене те хутшӑнать. Пулас профессие вара ҫав-ҫавах пӗрремӗш вырӑна кӑларать. Пурӑна киле вӑл WorldSkills тӗнче ӑмӑртӑвӗнче мала тухма ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Семенова, Дмитрий Салманов.